Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Diphu Police Station adung hetlong kedo Angela Rengma ahem kedodun animsopi kokthat chipisi apran charmudet. Diphu Tourist Lodge ahem Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kangpu pon. Dillai Dispensary se kechelang ahem along ajo emergency atum aphan chelang ponpedet tik pusi alam keklang. United Indigenous Cultural Conference Assam Karbi Anglong District Committee keseng pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Diphu Police Station adung hetlong kedo Angela Rengma ahem along kedodun Karagaon Nutun Basti asor karlitang Anita arta ningkan 21, Chithi niphai 28 arni Angela Rengma ahem kekimbom building angsong along pen kopi koson pen lone kokthat chipisi apran charmudetlo. Angela Rengma ahem kedodun ningkan isi an choktanglo. Labangso abirta sitame Diphu Police Station along kedo rekom sakhi atum pen birta longsi tongsekot pen adim aklong an palidun pensi kithitang abang arpum aphan Diphu Police Station along an vansi case number 21/24 Diphu PS an pabon ponlo. Labangso aphuthak sitame klardak pen kachiniji aphan pherangke atum pen sitame Angela Rengma atum aphan karjuji pater tok asai deng ponlo. Bonsitame Angela Rengma aphan sitame thangnat alam sitame pherangke athengno ningjedundedetlo. Kithitang abang arpum sitame police atum cheparideng ponsi Diphu Medical College and Hospital an ponsi postmortem asai klem ponbomlo. Labangso alam aphuthak sitame klardak alam chiniji aphansi Diphu along kedo rekom sakhi atum pen sitame Angela Rengma ahem asor atum aphan karju pater tok asai sitame deng ponbomlo. মানে ছুইচাইড হৈছে নে কিবা হৈছে মানে? অঁ, এনেইতো ছোৱালীটো ঠিকেই আছিলে, মানে আমাৰ লগত হাঁহি ধেমালি কৰি থাকে। এনেকা একোতো আমিও গম পোৱা নাই, তাই ফট কৰি এনেকা হৈ যোৱাটো আমিও গম পোৱা নাই। এইটো মৰ্ণিং ৱাক যোৱা মানুহকেইটাহে আমাকহে কৈছে মানে, তেতিয়াহে আমিও গম পাইছোঁ মানে। আৰু কাৰণটো কি হৈছে, কি হোৱা নাই আমিও গম নাপাওঁ। মানে ছোৱালীটো বহুত ভাল, মানে বহুত আমাৰ লগত হাঁহি ধেমালি কৰে। আৰু ৰিচেণ্টলি তাৰ বাৰ্থডেও হৈ গৈছে, আমি তাৰ বাৰ্থডেও চেলিব্ৰেট কৰিছে, তাই পুৰি বনাই কিনে আমাক খুৱাইছে, এনেকা আৰু। কি নাম আছিলে ছোৱালীজনীৰ? অঁ, ছোৱালীজনীৰ নামটো অনিতা হয়। তাৰ টাইটেলটো নাজানো, তাৰ দেউতাটো দুইটা আছে, সেইকাৰণে আমিও টাইটেলটো ইমান ভাল কৰি নাজানো আৰু। এনে এইফালে কাৰ ঘৰত আছিলে ছোৱালীজনী? অঁ, মোৰ বাইদেউ ঘৰ। আপোনাৰ বাইদেউ? অঁ, অঁ। মানে কি, বাইদেউ ঘৰত কাম কৰা ছোৱালী আছিলে? অঁ, বাইদেউ ঘৰত কাম কৰে। কেইবছৰৰ পৰা? 1 বছৰহে হৈছে। এইটো আগষ্টত, যোৱা বছৰ আগষ্টত আনিছে, এবাৰ আগষ্টত মানে 1 বছৰ হৈছে। Karbi Anglong along sitame kelang me ason ason do, lasi aningkanvang sitame angtan pen kevang atum do, bonsitame angtan pen kevang atum kabohaji adim kemesen kavdet ajok pensi kesung dokoklo. Lasi angtan pen kevang tourist atum aphan kabohaji adim aphan sitame Karbi Anglong Autonomous Council Tourism asaikam atum pen bor-i ponthusi Diphu SP asai hem athengno along kedo ahem kimsalok ponthusi Chithi niphai 28 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi ingpu ponthulo. Labangso ahem aphrang abangke army atumsi cheraidet bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Assam Sorkar lapen army atum pen chingki chingvai ponthusi labangso ahem along puthot salok ponthusi tourist lodge aphansi thik ponlo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. আৰ্মীয়ে ইয়াত অকুপাই কৰি লৈছে, কিন্তু আমি DGP লগত আলাপ আলোচনা কৰি আৰু হোম ছেক্ৰেটাৰীৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি ইয়াত আৰ্মিটো আমি ভেকেট কৰা হৈছে। এতিয়া কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা এটা ৰিন'ভেশ্যন দিয়া হৈছে। লগতে ইয়াত যিবিলাকৰ টুৰিষ্ট আহিব বা কোনোবা গেষ্ট আহিব, ইয়াতে থাকিবৰ কাৰণে ইয়াত জাগা নাই। গতিকে টুৰিষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা যিটো আগতে আছে, সেইটো ৰিপেয়াৰিং কৰি, ৰিন'ভেশ্যন যিবিলাক বেয়া হৈছে, ৰিন'ভেশ্যন কৰি, আৰু যিবিলাকত থাকিব, তেওঁলোকৰ কিন্তু ইয়াত কনফাৰেন্স, কোনোবাটো মিটিং চিটিং কৰিব পাৰে বা ইয়াৰ প্ৰেজেণ্টেশ্যন দিব পাৰে তেওঁলোকে। তাৰ কাৰণে এটা কনফাৰেন্স ৰুমৰ প্ৰয়োজন কাৰণে কনফাৰেন্সৰ এটা নতুন বিল্ডিং এটা বনাই দি আছে। তাৰ লগতে ইয়াত খোৱা বোৱা সুবিধা, খাবৰ কাৰণে ইয়াত যিবিলাকৰ গেষ্ট আহিব, তেওঁলোকে ইয়াত ফুডিং ছিষ্টেমটো নাই। লজিংটো আছে, কিন্তু ফুডিং নাই, যে খোৱা বোৱা নাই। গতিকে এবাৰ খোৱা খোৱা বোৱাও ইয়াত ব্যৱস্থা হৈছে। ইয়াত যোনে থাকিব ইয়াতে, ইয়াত খোৱা বোৱা ব্যৱস্থা এটা ৰখা হৈছে। তাৰপিছত ইয়াত কনফাৰেঞ্চ ৰুম ইয়াত আছে, প্ৰেজেণ্টেশ্যন দিবৰ কাৰণে বা প্ৰেছ কনফাৰেঞ্চ মাতিবৰ কাৰণে বা অফিচাৰ্ছবিলাকৰ ডিছকাশ্যন কৰিবৰ কাৰণে ইয়াতে বা ডিপাৰ্টমেণ্ট যোনে কোনোবা আহিব, ইয়াত আলোচনা কৰিবৰ কাৰণে কনফাৰেঞ্চত দিয়া হৈছে। গতিকে টুৰিষ্টবিলাকৰ সুবিধা দিবৰ কাৰণে সেইটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি এইটো কৰা হৈছে। আৰু ছাৰ, কাৰ্বি আংলঙত টুৰিজম ক্ষেত্ৰখন বৃদ্ধি কৰাৰ আপোনালোকে চাওক, নৰ্থ ইষ্টৰ ভিতৰত এতিয়া টুৰিষ্টৰ যিটো, টুৰিষ্টৰ জেগা, প্লেচটোতো কাৰ্বি আংলঙে আছে। ৱাটাৰফলছ বহুত আছে, আপোনালোকে জানে। ৱেষ্ট ইষ্ট কাৰ্বি আংলং, পানীমূৰ, ককাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি কাংথিলাংচু আৰু ইয়াত আপোনালোকে বিলুঘাট, চব জেগাত আছে, আপোনালোকে জানে ইয়াতে। গতিকে নৰ্থ ইষ্টৰ ভিতৰতে আটাইতকৈ টুৰিষ্ট প্লেচটো আছে, কাৰ্বি আংলঙতে আছে। গতিকে এনেই ডেভেলপ কৰিবৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা কিছুমানৰ ৰাস্তাবিলাক বনাই দিয়া হৈছে। ককা পানীমূৰৰ ৰাস্তা ধুনীয়া হৈছে, ইয়াতে আমাৰ টু লাইন ৰাস্তা বনোৱা হৈছে। আপোনালোকে কাংথিলাংচু, সেই তাতো মানে ৰাস্তা বনোৱা হৈছে। যিমানখিনি টুৰিষ্ট প্লেচ আছে, গোটেইখিনি আমি ৰাস্তা বনাই দিয়া হৈছে। আৰু যিমানখিনি ইয়াৰ টুৰিষ্ট প্লেচ আছে, তাত যিটো মেমৰত টুৰিজমবিলাকৰ ইয়াত অপেন মানুহে থাকিবৰ কাৰণে, বহিবৰ কাৰণে, তাত খাবৰ কাৰণে সেইবিলাকৰ ব্যৱস্থাও আমি বনাই দিয়া হৈছে। Heloving heloving tourist atum Karbi Anglong along nangkejui atum anta do-o, bonsitame dak mesen keboha kavedet ajok pensi kesung dokoklo. Lasi non ke angtan pen kevang a-tourist atum pen sitame labangso tourist lodges along boha longpo. Lapen labangso aroom along non bak room 14 ansi dochotlang. Lapen labangso aroom anam non bak ke pathikpon thekthelang. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chingki chingvaidet lapen approval longdet ansi labangso room isi along ko-an anam ma puke pachinipon thupo pusi Karbi Anglong Autonomous Tourism asai kam EM Ritesh Enghi pen pachinipon. Lasi penang abang ke nelitum nithom dengpon 26, 27 lapen 28 lapen pini kejutsi arni pini dak nelitum laso tourist lodge along arji keding pen sitame lo mane Unified Command atum dak kedo pen amatsi latum eridet pen aphi sitame nelitum pijo pen renovation SOPD atangka pen itum aningkanvang pu klemponbomlo. Laso ateng pen pini abang ke kadokave department pen chingvai chingsai lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Doctor Tuliram Ronghang alangli pen chingvai chingsai pen nelitum pini laso ahem ta ingpuponlo. Aphrang abang ke dak ke kedo adim chot, lasi non abang ke dak ke restaurant tame biponlo lapen conference hall ta biponlo. Lasi aphrang abang ke kadokave dak vanglo pulote dak kachingvai adim ta ave, laso kesiksak do. Laso ateng pen mathapon amatsi nelitum plan and estimate bonaiponlo, lasi laso dak nelitum dengponlo. Lasi non nelitum dak Assam Tourism pen lapen dak Karbi Anglong Tourism Department alanglitum pen nelitum la itinerary mokha ta nelitum bonaiponlo. Lasi mo Diphu kevangji atum aphan nelitum kosonsi alanglitum aphan kosonsi best service kipiponji ma. Lasi tourist ansose itum Karbi Anglong along itum aphrang ateng pen pabatponji ma, laso apor abang ke nelitum klemponbomlo. Lasi nanglitum media atum ta kadokave nangcherap nangchetudun pulote itum Karbi Anglong sitame lo isi global a-map along itum ta dak tourism anat abang ke itum paphrangponpo pusi ningke. Pini room abang ke 14 rooms do. Lapen nelitum ko-an ma facilities si pi aphan abangsi nelitum kechenglang apot nelitum up to date ane kalidet sitame lo lapen nelitum bor-iponbom. Lapen sir, la room ke nangli jo pen? Room pen abang ke non nelitum la department pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan tokpo, ke laso hadak pen nongsi room approve longlo pulote mo nanglitum athengno sitame lo nelitum nangpachini. Chini phai 28, lakha 21 Borjan MAC constituency keparlopon angkang Dillai along kedo sei kechelang ahem Dillai State Dispensary along nurse atum quarter along dokok puvoiphit sitame ajo apor emergency keso atum aphan langdundedet titi pusi lamki keklang. Lasonsi patuve ajo porphai 2 apor malom pen bang 2 ariso atum hem kechevangbom ahut menmen truck atum patong tekangphitlo. Laso adim aklong bat chingkoi ruisi arhing tangrak pen areng husutlo. Lapen ke alanglitum menmen kachingkoiphit ajok pensi truck aphan a-number sitame pangthekdundedetlo. Alanglitum bang 2 sitame bor-i pensi a-ik ahem aphan chevanglo. a-ik ahem nanglerok aphi ke tongsekot pen se kechelangji ahem an cheponlo. Bonta hadak lerok aphi sitame doctor lapen nurse atum kavdet ajok pensi night chowkidar aphansi nurse atum aphan phone pa call lo. Lapen nurse banghini sitame non apor abangke neli duty kalilo pusi chekoi cheroi ajok pensi areng hu keso atum sitame se langdundedetlo. Sai jokje pen alangtum methang amatsi dovai chisi bandage amat hem chevangjuilo. Areng hu keso atum pen kaningje pon ateng lipo tangte Dillai State Dispensary along abangke lapuson abatai batai kesung nangta dolo. Ajuljulo apor sitame se chelangdamlo pu tangte nurse doctor atum kavdet ajok pensi lapu amatsi puthot hem chevang nangkok titi puta alanglitum pen ningje pon. Lasi jongsi lapuson le pu tangte se kelang hem dokok puvoiphit sitame ning chethik avdetlo pusi alanglitum pen ningje pon. Kapachini kangtung lahelo je patovi, patumi ajolo, porphai 11 ra chitim pu neli bong asonlo, Punu asopo. Alanglitum, alangtum la church ahem along ko pene program do pu amatsi alangtum dunlo. Laso pen kachevang ahutsi lapuson la zero point nangparchet along alangtum gari pen vangbom ahut, mane truck atum si anung pen patongdunphit asonlo. Amatsi alangtum ta banghini ajirpo pen tame alangtum menmen kechingthurdun, menmen agari aphan nang ne pon thekthedetlo alangtum tame. Laso pen det alangtum vangbor-i, vangbor-a pen dak neli hem an vanglo, hem pen vangsi alang serious o asonlo, amatsi oilok emethang adim de Dillai havar emethang tebok herlo hem thekup atenglo, bangso Dillai dispensary along netum daksi chikilo, netum damlo. Alo Karbipi, nurse ke lapu-an amen nangthanthe, Karbipi. Tame bangso Karbipi aphan call lo, netum angno si call lo, amatsi ne kali, ne duty apor kalilo nonke, bang akhai arloso la ta Khumia pi, ne pine. Laso a duty lo nonke pulo. Hala aphan ta call lo. Hala aphan netum angno si call ho la ta ne kalilo nonke. Pusi ako hala ta puthurong. Nurse atum ta dak a quarter along amatsi dolo pute alangtum vang nangji. Tame vangve. Pute kopulo pusi nemethangsi, nemethangsi alangphan lahai dovai pen ne pen hadak a hospital along malo cham, hadaksi chamlo, lahai bandage pen ne, ne ta banglo. Ne ta kethek kalipinlo, tam neli kachiningri abangke la arleng kethe, kethe keding atum ta mate kejongdamji la medical in charge, IM, pute dak Borjan malo, Sir Surya Rongphar, alang sitame labangso along ke dak Dillai dispensary along nurse atum pen chenglok, doctor atum an aphan tame lang pame nangji pusi ne ahin pen kachiningrilo. Lapen kadokave public atum an tame lapusonsi kedamtang an ta lasonsi chetongbom pusi nelitum ahin pen tame arjulonglo. Lapen hadak pharmacy staff Anilson Rongphar aphan karju ahut abangke karju pen kachethandun ateng le putangte emergency patients jongsi vanglo putangte ajo sitame medical service pidunvek nangji pusi adung arai quarter along kedo atum aphan nangpachinidun. Ahokpet abangke emergency mane accident ba tongsekot keso kevan pute lake majok hoi sita adung arai dokok atum pute service abang pivek nangji, ta 24 into 7 kali noi kalang hoi ta. Pini pu medical aithik ateng pu alam lahe, medical aton ateng pen pute adung jongsi dokok pute madu noi ta service abangke pidun nangji. Un anke ladak prescription tangho ba pipine ason amung pidun thekthe pute at least first aid anke kepi nangji aron labang mate do he. Tame son yat ako pai ni labang chingdelo no ma alangtum aphan me phone call ajat pusitame vangve duty kalilo ya tangho bangsi ninggerong pusi aidunlo. Te latum ve alangtum pi nangji pulo first aid anke. তেতিয়া আহোঁ আমি। এতিয়া কালিতো তেতিয়া গম পোৱা নহ'ল আৰু মই গমেই নাপালোঁ, সেইটোৱে মোৰ ক্লাৰিফিকেশ্যন। অহা নাই, এইটো নহয়, গমেই পোৱা নাই, মাতাই নাই কোনো। ফোন কল কৰিছে বোলে। ফোন কলটো কৰিছিলে চাগে, ইয়াতে আহি মই মিছ কলটো পাইছোঁ মই ফোন কলৰ। মিছ কল নহয়, আপোনাৰ তাতে আপুনি নহয়, গম পাইছোঁ। মোৰ ডিউটি নাই, এনেকা ৰিপ্লাই দিছে বোলে। অ, ৰিপ্লাইও দিছোঁ, বাট মানে কি ইমানটো মানে মোৰ ডিউটি নহয় এতিয়াতো, বৰ্তমানতো এনেকা তে কৈ দিছে, এনেকা কৈছে। অ, এতিয়াতো ইমানটোতো ইমান হেৰি গম পোৱা নাই ন কথাটো। তাত যে মানে এনেকা গম পোৱা নাই মানে, গম পোৱা পৰাহে আপুনি, গম পোৱা পৰাহে আপুনিতো কৈছে, মানে মোৰ ডিউটি নহয়, এতিয়াতো এনেকা কৈছে ন। টোপনিতে এতিয়া কি কৈছোঁ, এতিয়া ময়ো ইমান ভালকে হেৰি নহয় না। ইয়াত ইমাৰ্জেঞ্চি কেছৰ আহিলে আপোনাৰবিলাক, আহোঁতো বৰ্তমান আমি, এনি টাইম আহোঁ। অ, আহাটো আহিব লাগে। যেতিয়াই তেতিয়াই আহোঁ। আহাটো আহিব লাগিছিলে, হ'লেও অহা নাই। ইয়াত ফেচবুকত আমাৰবিলাক ভিডিঅ' দেখিছে, আপুনিও দেখিব চাগে। হ'লেও আপোনাৰবিলাক ইয়াত অহা ফুটেজটো আমাৰবিলাক পোৱা নাই। কিহৰ প্ৰব্লেম পৰা আপোনাৰবিলাক ইমান ওচৰ তাত থকা হ'লে বি আপোনাৰবিলাক আহিব পৰা নাই, এইটো কাৰণটো আপুনি ক'ব নেকি? এতিয়া আমিতো আহোঁৱেই। এতিয়া কালি এতিয়া কেলে অহা নাই, মানে ফোন কৰিছিলে, ফোন নকৰাও নহয়, মোৰো ইমান গা ভাল নাছিলে ন। এইটোৰ পৰা তাৰমানে মই ভাবা নাই আৰু ইমানটো হেৰি হ'ব বুলি। এনেতো আহোঁৱেই, নাহা নহয়। আৰু ভাবিছোঁ কোৱাৰ্টাৰটো মাতিবৰ কাৰণে অহা নাই, আমাকতো কোৱাৰ্টাৰটো মাতে, আহিব, মাতিব আহে পেচেণ্ট আহিলেও নাৰ্ছটো কোনোবা। দুজন আছে বোলে। এজন না এজনটো উঠিব লাগিছিলে ন? সেইটোতো। Assam angkang along kedo khei barim atum ajutang jubat chingrumsi lapu-an sese pangcho ponthuji aphan pusi kedamtang 2023 aningkan abangsi United Indigenous Cultural Conference Assam mate Assam alongri along kedo khei barim atum ajutang kachingrum amei pu sengponlo. Laso amei Assam angkangpi along pen semi a district along tin along pen semi kesengpon-etji aphansi chesikponlo. District Committee kesengcheng labangke Karbi Anglong pensi pangchengponlo. Chiti niphai 28 arni KCS TDP asai hem along pensi mei ingniponlo. Laso amei along kachetongdun atum pen chetonsarsi United Indigenous Cultural Conference Assam Karbi Anglong District Committee ameiphu Dorsing Tara aphansi ingvaiponlo. Lapen ke KCS TDP ameiphu Chandra Singh Kro aphansi bidisar apu simi phekponsi labangso amei mesen pen pachunpon. Diphu চহৰৰ তাৰালাংচত আমি অসম জনজাতি সাংস্কৃতিক মহাসভাৰ এখন বিশেষ গুৰুত্বপূৰ্ণ সভা পাতিছোঁ। আৰু এই সভাৰ উদ্দেশ্য হ'ল অসম জনজাতি সাংস্কৃতিক মহাসভাৰ কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ অধীনত অসমৰ সকলো জিলাতেই একোখনকৈ জিলা সাংস্কৃতিক মহাসভাৰ সমিতি গঠন কৰাৰ এটা প্ৰচেষ্টা লোৱা হৈছে। আৰু সেই প্ৰচেষ্টাৰে অংশৰূপে আজি প্ৰথমখন জিলা সমিতি গঠন কৰাৰ কাৰণে আমি ইয়াত সমবেত হৈছোঁহি। আৰু আজিৰ এই সভাত কাৰ্বি আংলং জিলাৰ বিভিন্ন ঠাইৰ বহুকেইটা জনজাতিৰ ইয়াতে প্ৰতিনিধি ইয়াতে উপস্থিত আছে। আৰু এই প্ৰতিনিধিসকলৰ উপস্থিতিত আজি কাৰ্বি আংলং জিলাৰ অসম জনজাতি সাংস্কৃতিক মহাসভাৰ জিলা সমিতিখন গঠন কৰা হৈছে। ইতিমধ্যে সৰ্বসন্মতিক্ৰমে শ্ৰী দৰসিং ডেৰা ডাঙৰীয়াক নতুন এই জিলা সমিতিখনৰ সভাপতিৰূপে নিৰ্বাচন কৰা হৈছে। আৰু এই সমস্ত প্ৰক্ৰিয়াটো আগবঢ়াই নিয়াৰ ক্ষেত্ৰত অসম জনজাতি সাংস্কৃতিক মহাসভাৰ মুখ্য উপদেষ্টা সন্মানীয় শ্ৰী চন্দ্ৰ সিং ক্ৰ' ডাঙৰীয়াই উদ্যোগ লৈছে। আৰু অসম জনজাতি সাংস্কৃতিক মহাসভাক কেনেকৈ আৰু ক্ষিপ্ৰতাৰে শক্তিশালী কৰি তুলিব পাৰি, ইয়াৰ জৰিয়তে অসমৰ সকলো জনজাতিৰ যি এটা মহান উদ্দেশ্য, অসমৰ সকলো জনজাতিৰ কাৰণে এখন উমৈহতীয়া সাংস্কৃতিক মঞ্চ গঠন কৰি সন্মিলিত জনজাতি সাংস্কৃতিক মহাসভা অসম। Karbi Anglong si pudamji pulo tangte Assam alongri kedo khei barim atum kachingrum jutang amei. Karbi Anglong. Lasi kedamtang aningkan 2023 si seng ningkan isi lo. Aningkan si seng de pinon abangke district ni gotei Assam along district tin si isi committee sengji. Lasi pidi kechengsi ke Karbi Anglong dak nelitum Karbi People Hall Taralangso alongsi senglong. Lapen neli kachinidun, lapen neli kethekdun long ateng abangke akemang ke lahelo. Je ilitum Assam ahavar along khei barim atum dopik. Penang an akhei barim atum ke ajutang kangbo dotanglo. Apindeng sumpot ingbo tanglo, alam aki ingbo tanglo. Si alangtum det ke amethang ajutang ajubat chepareng un-elo. Lasi itum khei barim an chingrumsi kevir rangrang khei barim atum ajutang kosonsi kangthurpon nangjima, laso atovar abang japon nangpo. Laso akamatha pensi labangso asong keseng. Si neliphan ke thekthedet seta alanglitum neliphan ke bidisar akong pusi nangpilo, chief advisor si nangpilo. Si dak pini kechengsi la district tin along keseng abangke pini dak ilitum di Karbi Anglong alongsi sengchenglo. Non tarik 20 abangke Morigaon abang sengpo. Lasi neli kadokave pining kethe abang lahelo, kadokave Karbi arat aphan neli kachiningri abang lahelo. Laso khei barim atum aphan kangthurpon. Jutang amo, lammet amo, pindeng sumpot amo. Laso kangthurpon along nangcherap nangchitudunji pusi neli thelo. Anpar sitame ilitum keja le punon, Karbi Anglong Autonomous Council CEM akhai pen chenglok. Ladak kiki kekhan atum aphan anta me labangso aputhak nelitum chingvai ponji, chingki ponji. Lasi kevangji muhat pat chepangdak ponlo, maiphu abang, November isi 10 tarik 22, 23 lapen phli. Tarik 22, 23, tarik 22, tarik 23, tarik 24. Labangke ladak kechengsi Assam havar along kedo khei barim atum jutang amei arong aji. Dak Taralangso si. Oh, dak si, dak si pado-ikpo. Dak si pado-ikpo. Oh, oh. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.